Паян республикӑри Общество палати ҫӗнӗ йышпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Пӗтӗмпе унта 21 пайташ. Ҫиччӗшне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ сӗннӗ, тепӗр ҫиччӗшне Патшалӑх Канашӗ. Ыттисене общество пӗрлешӗвӗсен хастарӗсене конкурспа палӑртнӑ. Тӑватӑ ҫул каялла республикӑра Общество палатине пуҫарнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – общество пӗрлешӗвӗсене патшалӑх политикине хутшӑнтарасси. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑха тата регионти влаҫ органӗсене улшӑнусем кӗртесси, социаллӑ, культура, экономика тытӑмӗнчи ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшасси. Общество палатинче 21 пайташ, вӗсенчен вунтӑваттӑшӗ республикӑри тава тивӗҫлӗ ҫынсем. Вӗсенчен ҫиччӗшне республика Пуҫлӑхӗ сӗннипе кӗртнӗ, тепӗр ҫиччӗшне Патшалӑх Канашӗ суйланипе. Халӗ йӗркеленекен Общество палати 2018-мӗш ҫулччен ӗҫлеме пултарать. Михаил Игнатьев граждан обществин институтне тивӗҫлӗ шайра аталантарнӑшӑн ҫак тытӑмра ӗҫленисене Раҫҫей Общество палатин Хисеп грамотипе, Тав хучӗпе чысларӗ. Общество палатин ҫӗнӗ йышне суйларӗҫ. Унӑн председателӗ малашне Алексей Судленков пулӗ. Вӑл Шупашкарти электромеханика колледжӗн директорӗнче тӑрӑшать. Унӑн кандидатурине пурте ырларӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.